Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мускавра пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен пуйӑссем валли чукун ҫул хывас ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак проект республикӑна пысӑк инвестицисем илсе килессе шанать. Раҫҫей Федерацийӗн Вӗрентӳ министерствин аттестаци комиссийӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗн кандидатурисене палӑртнӑ. Мускав кама ректор пуканне йышӑнма сӗнет. Шупашкарта наркотиксен пысӑк партине ҫунтарса янӑ. Ку ӗҫе хулари ятарлӑ предприятире пурнӑҫларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫейри промышленниксемпе предпринимательсен пӗрлӗхӗн транспорт тата транспорт инфраструктурин комиссин ларӑвне хутшӑнчӗ. Унта ҫӗршывра пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен пуйӑссем валли чукун ҫул хывас ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Канашлу ӗҫне ҫавӑн пекех Федераци Канашӗн членӗсем, ӗҫ тӑвакан влаҫӑн федераципе регионсен ертӳҫисем, граждан обществин институчӗсен, наукӑпа эксперт сообществисен, ют ҫӗршывсенчи чукун ҫул тытӑмӗсен елчисем хутшӑнчӗҫ. Комисси ертӳҫи Раҫҫей чукун ҫулӗсен пӗрлешӳ президенчӗ Владимир Якунин ҫӗнӗ йышши чукун ҫула хута яни ҫӗршыв экономикине аталантармашкӑн пысӑк тӳпе хывма тивӗҫтерӗ. Чӑваш Республики урлӑ хывма палӑртнӑ пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Мускав-Хусан чукун ҫул магистралӗ ҫитес 5 ҫулта кӑна тӗрлӗ шайри бюджета 175 миллиард тенкӗлӗх пуйтарма пултарать. Ӑна туса пӗтерсен вара пӗр триллион тенкӗ ҫурӑ тарана килме пуҫламалла. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул магистралӗ республикӑна малалла аталантармашкӑн пысӑк хӑват пама тивӗҫ. Чи кирли пирӗн халӑх хӑйне хӑтлӑрах туйма пуҫласси куҫкӗрет. Таҫта аякка тухса ҫӳреме ҫул кӗскелет. Ӗҫпе е ахаль сехетре 400 километр хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен пуйӑс умри нумай ыйтӑва татса пама май парать. Чӑваш экономикине тӳрех 120 миллиард тенкӗрен кая мар пырса кӗмелле. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тата мӗн чуль тупӑнаҫҫӗ. Пӗр сӑмахпа пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Мускав-Хусан чукун ҫул магистралӗ пирӗн пурнӑҫа ҫӗнӗ варкӑш вӗрсе кӗртессе эпир пурте ҫирӗп шанатпӑр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашӗ патне ҫыру хатӗрлет. Михаил Игнатьев яланхи пекех ӑна халӑхпа пӗрле канашласа хатӗрлес шухӑшлӑ. Ҫак йӑлана кӗнӗ пӗлтерӗшлӗ документра республика малашнехи аталану ҫул-йӗрне палӑртмашкӑн тивӗҫ. Ҫавӑн пекех унта вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен, предприятисемпе организацисен кӗске тата вӑрах вӑхӑт пурнӑҫламалли ӗҫсене уҫӑмлатӗҫ. Республикӑра пурӑнакансен шухӑшне те тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Чӑваш Енре кун кунлакансен пурнӑҫне лайӑхлатма мӗнле ӗҫсем пурнӑҫламалла? Республика Пуҫлӑхӗн мӗнле ыйтусене ытларах тимлӗх уйӑрмалла? Хӑвӑр сӗнӗвӗрсене ҫак адреспа Республика Пуҫлӑхӗн ҫырӑвӗ валли тесе паллӑ туса ярса памалла. Коммуналлӑ тарифсене паян Федерацин Чӑваш Енри тӗп инспекторӗ ҫумӗнчи Координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӳлевсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсем енӗпе ӗҫлекен патшалӑх службин пуҫлӑхӗ Альбина Егорова уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсем енӗпе ӗҫлекен патшалӑх служби ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлев виҫине тӗрӗслесе сӑнасах тӑрать. Хальлӗхе ку енӗпе лару-тӑру йӗркеллех. Федерацин Чӑваш Енри тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров ку ыйтупа халӑха пӗрре мар йышӑннӑ. Инспектор тӗслӗх илсе те кӑтартрӗ. Ҫавӑнпа та ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӑн ӗҫ-хӗлне мухтаса лариччен ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Халӑха кирлинчен ытларах укҫа тӳлеттернӗ тӗслӗх пулмалла маррине каларӗ. Энерги шыв тӑкакланине шутлакан хатӗрсем вырнаҫтарассипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру та лайӑхах мар. Ку ӗҫе Улатӑр, Элӗк, Патӑрьел, Канаш, Муркаш, Шӑмӑршӑ, Етӗрне, Елчӗк тата Тӑвай районӗсенче туллин пурнӑҫланӑ. Олесь Русакова, Расиль Мухаметов, Республика. Тухӑҫсӑр ӗҫлекен вӗренӳ учрежденисене тепӗр хут шанӑҫ панӑ. Аса илтеретӗп, аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденисен 2013 ҫулхи ӗҫ тухӑҫлӑхне палӑртакан рейтингӗ тӑрӑх республикӑри виҫӗ аслӑ шкул тухӑҫлӑ ӗҫлеменнисен йышне кӗнӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи лару-тӑрӑва ҫак кунсенче Мускавра ведомствӑсен хушшинчи комисси ларӑвӗнче сӳтсе явнӑ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсем пирки вара паян Вӗрентӳ министерствин коллегийӗнче калаҫрӗҫ. Аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсен ӗҫ тухӑҫлӑхне палӑртакан меслетпе Раҫҫейре иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ усӑ кураҫҫӗ. Кӑҫал унта республикӑри 22 заведени хутшӑннӑ. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ, Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институчӗ тата регионти технологипе управлени институчӗ тухӑҫлӑ ӗҫлеменнисен йышне кӗнӗ. Виҫҫӗшӗ хӑйсене лайӑх енпе кӑтартма тивӗҫтереймен. Ҫавӑнпа та ҫав шутрах пур ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ. Эпир ӑнланнӑ. тӑрӑх кунта ӗнер комисси ӑна ҫирӗплетсе пачӗ. Кӑтартӑвӗсем лайӑх. Паллах, ҫителӗклӗ тесе калама йывӑр, мӗншӗн тесессӗн тепӗр ҫул хушшинче ҫак кӑтартӑвӗсене пирӗн хӑпартмалла, эффективлӑхне кӑтартмалла. Ҫавна май комисси мӗн палӑртрӗ ӗнтӗ, вӗсем каларӗҫ. Аталанӑвӗ лайӑх пынӑ май тепӗр ҫулталӑк аталанма май парас тесе, ҫавӑнпа та Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ ҫак таранччен мӗнле пулнӑ Чӑваш Республикишӗн питӗ паллӑ, хӑйне хӑй аталанса пыракан аслӑ вӗренӳ заведенийӗ ҫавӑн пекех юлать малашне те. Унсӑр пуҫне тепӗр аслӑ вӗренӳ заведенийӗ, вӗсен малашлӑхӗ вӗсенчен хӑйӗнчен ытларах килет. Вӗсен паянхи кун программӑсем ҫирӗплетмелле. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗн кӑтартнӑ шая ҫитсе хӑйсен пахалӑхне кӑтартса памалла. Диплом илнӗ специалистсем ӗҫ вырӑнне тупайманнине, вӗренӳ заведенийӗсенче ӑслӑхпа тӗпчев ӗҫӗпе сахал ӗҫленине палӑртнӑ комисси членӗсем. Ҫак ҫитменлӗхсене вӗсен ҫывӑх вӑхӑтра пӗтермелле. Чи кирли ӗнтӗ вӑл пӑхса тухмалла ӑҫта ытларах тӑкаксем пирӗн каяҫҫӗ. Специалистсене хатӗрлемен ҫӗрте или хатӗрленӗ ҫӗрте хамӑр усӑ курмалли ресурссемпе ҫителӗклӗ таран усӑ курмастпӑр. Ҫавна пӑхмалла чи малтан. Тепӗр енчен пӑхсассӑн мӗн чул ытларах тупӑш илме укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерме пулать ҫак вӗренӳ заведенийӗсене. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле тӳрех калама йывӑр. Кунта нумай тӗрлӗ показательсем. Ҫак показательсене тивӗҫтерме пирӗн программа хатӗрлемелле пӗрле республика правительствипе тата вӗренӳ заведенийӗсен ертӳҫисемпе пӗрле. Пӗлтӗр комисси членӗсем Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн ӗҫне хурланӑччӗ. Хальхинче унӑн кӑтартӑвӗ лайӑхланнӑ пулас, хура списока кӗртмен. Эппин, ыттисен те ҫитменлӗхсене ҫанӑ тавӑрса пӗтерме тӑрӑшмалла. Олеся Русакова, Ольга Григорьева, Расиль Мухаметов, Республика. Раҫҫей Федерацийӗн Вӗрентӳ министерствин аттестаци комиссийӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗн кандидатурисене палӑртнӑ. Университет сайтӗнче ҫырнине шанас-тӑк, ҫӗршывӑн вӗрентӳ министерстви икӗ ҫынна ректора суйлама сӗннӗ. Вӗсенчен пӗри – Чӑваш патшалӑх университечӗн вӗренӳ енӗпе ӗҫлекен хальхи проректорӗ Андрей Александров. Тепри – Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн директорӗ Юрий Исаев. Унччен маларах ҫак пукана йышӑнас кӑмӑллисен йышӗнче Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов, Нина Полупан-Семедова социолог тата Чӑваш патшалӑх университечӗн кафедра заведующийӗ Анатолий Яковлев пулнӑ. Раҫҫей законӗсемпе килӗшӳллӗн ноябрӗн 15-мӗшӗнчен юраман вырӑнсенче пирус туртнӑшӑн айӑплама тытӑннӑ. Мӗнле майпа? Ун пирки правительство ҫуртӗнче канашлура каласа пачӗҫ. Влаҫ тытӑмӗнчисене 18 тултарман ҫамрӑксем пирус туртни самаях канӑҫсӑрлантарать. Ҫавӑнпа та ҫул ҫитмен ачасене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрма шутлаҫҫӗ. Саккуна пӑснӑшӑн ахаль ҫынсене 3 пинрен пуҫласа 5 пин таран, должноҫри ҫынсене 30 50 пин тенкӗлӗх айӑплӗҫ. Юридици сӑпатӗнчисем 100 150 пин тенкӗ штраф тӳлӗҫ. Ҫавӑн пекех реклама ҫинчен калакан саккуна та улшӑнусем кӗртнӗ. Пирус, чӗлӗм туртмалли ӑпӑр-тапӑра, кальяна тата тивлеткӗче рекламӑлама юрамасть. Ача-пӑча лапамӗсенче, ӗҫ вырӑнӗсенче, вӗрентӳ е культурӑпа спорт тата сывлӑх сыхлав учрежденийӗсенче е вӗсен ҫывӑхӗнче, ҫурт подъезчӗсенче, вокзалсемпе аэропортсенче пирус туртнӑшӑн 2-3 пин таран штраф пама пултараҫҫӗ. Ҫул ҫитмен ачасене пирус туртма явӑҫтарнӑшӑн штрафсем 1 пин, 2 пин тенкӗ. Должноҫри ҫынсене 30-50 пин тенкӗ. Юридици сӑпачӗсене 100-150 пин тенкӗлӗх штраф парӗҫ. Пирус туртас текенсем валли организацисен ятарлӑ вырӑн уйӑрмалла пулӗ. Енчен те саккуна пӑхӑнмасан 20-30 пин тенкӗлӗх айӑплама пултарӗҫ. Ноябрӗн 15-мӗшӗнчен юраман вырӑнта пирус мӑкӑрлантарнӑшӑн полици ӗҫченӗсем штрафлама пуҫларӗҫ. Апла пулсан ҫак киревсӗр йӑлана пӑрахас текенсем те, тен, йышланӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Расиль Мухаметов. Пирӗн республикӑра наркотиксен черетлӗ партине тӗп тунӑ. Патшалӑхӑн наркотӗрӗслев управленийӗ, сывлӑх сыхлавӗпе ҫут ҫанталӑк министерствисем ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Вӗсем туртса илнӗ наркпсихотроплӑ тата вӑйлӑ витӗм кӳрекен наркӑмӑша ҫунтарса янӑ чухне сӑнаса пӑхса тӑнӑ. Полици спецназӗ пулӑшнипе наркотиксене тӗп тумалли вырӑна илсе ҫитернӗ. Ҫак пакетсенче наркотиксемсӗр пуҫне вӗсене хатӗрлемелли тата вӗсемпе усӑ курмалли хатӗр-хӗтӗр те пур. Этемшӗн хӑрушӑ ҫак ӑпӑр-тапӑра экологи предприятире ҫунтараҫҫӗ. Вӑл пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш класлӑ сиенлӗ хутӑшсене ятарлӑ кӑмакасенче тӗп тӑвас енӗпе ӗҫлет. Ҫунтарнипе тухакан газа циклонпа скруббер витӗр кӑларса тасатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та наркотиксене ҫавӑн йышши кӑмакасенче ҫунтарни технологийӗнчен эффективлӑ тата экологийӗнчен те таса. Конопля. Тӗп тунӑ наркотиксен пӗтӗмӗшле виҫи 20 кило та 648 грамм. Ку вӑл саккун вӑйне кӗнӗ 23 приговор пурнӑҫланнине пӗлтерет. Наркотиксемпе аппаланса йӗркене пӑснӑ 97 ҫынна айӑпланӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫакнашкал 3 хутчен наркотиксем пуҫтарса ҫунтарнӑ. Ҫак эрнекун ноябрӗн 22-мӗшӗнче Шупашкарти Ленинград урамӗнчи 36-мӗш ҫуртра, унта нумай енлӗ пулӑшу паракан центр вырнаҫнӑ, халӑха хӑй ыйтӑвӗсемпе федерацин наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Евгений Барсуков йышӑнать. Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Музыкантов ертсе пыракан Суварпа Суварята ташӑ ансамблӗсем «Созвездие 2013» фестивальтен ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Халӑхсен хушшинчи «Созвездие 2013» фестивале хутшӑнакансен пултарулӑхне, ташӑ ӑсталӑхне кура хакланӑ. Суварпа Суварята халӑх ташӑ ушкӑнӗсем тӳрех 3 номинацинче ҫӗнтернӗ. 9-тан пуҫласа 11 ҫулхисен, 12-рен пуҫласа 15 ҫулхисен хореографинче тата наци сумлӑхӗнче пӗрремӗш степеньлӗ лауреат ятне тивӗҫнӗ. Куншӑн, паллах, халӑх ансамблӗсен ертӳҫи, Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Музыкантов питӗ хӗпӗртет. Любой ӗҫ вӑл ҫӑмӑл мар, чунтан тӑвас тесен. Ҫавна кӑна каласшӑн. Ну ӗнтӗ вырӑнӗсем пирки мухтаннӑ пекрех пулса тухать та юлашки ҫулсенче пӗрремӗш вырӑнран кая нихҫан та йышӑнман. Ну, яланах тесен те юрать. Ӑҫта эпир хутшӑнатпӑр, пирӗн яланах пӗрремӗш вырӑнсем пулса пыраҫҫӗ пока. «Созвездие 2013» конкурс-фестивале ҫӗнтерӗве ҫакӑ 3 дипломпа статуэткӑсем палӑртаҫҫӗ. Вӗсем Анатолий Музыкантовӑн ятарлӑ пӳлӗмӗнче хӑйсен вырӑнӗсене йышӑннӑ ӗнтӗ. Анчах ташӑ ӑстин кӗтесӗнче пушӑ вырӑн ҫукпа пӗрех. Кунта тӗрлӗ конкурссене хутшӑнни ҫинчен ҫирӗплетекен хутсем. Пурте вӗсем сумлӑ вырӑн йышӑннине ҫирӗплетеҫҫӗ. Анатолий Музыкантов Сувар ташӑ ансамбльне 1980-мӗш ҫулта пуҫтарнӑ. Ташӑ ушкӑнӗ хӑйӗн пӗрремӗш утӑмӗсенчех куракансен кӑмӑлне килӗшнӗ. Куракансене кӑна мар, тӳресемпе критиксене Сувар ушкӑн хӑйне евӗрлӗ ташӑсемпе тӗлӗнтернӗ. 1983-мӗш ҫултах ташӑ ушкӑнӗ халӑх пуҫарулӑх ушкӑнӗ ята тивӗҫнӗ. Малтанах Анатолий Николаевич хӑйӗн Сувар ташӑ ансамблӗпе Чӑваш Енри кашни кӗтесе ҫутӑ та савӑнӑҫлӑ концертсемпе ҫитнӗ. Унтан гастрольсем республика тулашне те сарӑлнӑ. 1988-мӗш ҫулта пирӗн чӑваш ташӑҫисем Венгринчи пӗтӗм халӑх хушшинче иртекен фестивальте дипломант пулса килнӗ. Ҫулран ҫул Сувар ташӑ ансамблӗ хӑйӗн пултарулӑхне аталантарнӑ. Хисеп хучӗсемпе грамотӑсен шучӗсем те ӳссе пынӑ. Суварята ҫамрӑк ташӑҫсен ансамблӗ те аслисенчен кая юлмасть. Конкурссенче яланах малти вырӑнсене йышӑнать. Ҫак ушкӑна Анатолий Музыкантовӑн хӗрӗ Ирина ертсе пырать. Ирина Музыкантова ашшӗ панӑ ӑсталӑхне тата та кӗҫӗнреххисене вӗрентет. Иринка ӗҫлет суварятӑпа, эп ӑна пулӑшатӑп. Вӑл мана суварпа пулӑшать. Ҫавӑн пек пӗрле ӗҫлетпӗр. Вот. Унта, допустим, эп мӗнле каламалла ӗнтӗ, ҫулланса пыракан ҫын. Иринка ман хыҫҫӑн Иринка или унта урӑх ҫын ман хыҫҫӑн сувара вӑл тытса пыраймасть. Мӗншӗн тесен унта хоть кама ларт. Мӗншӗн тесен вӑхӑт ҫитнӗ. Вӑхӑт ҫитнӗ ун пек коллективсем ҫине урӑх куҫпа пӑхма. Вот ман ҫав шухӑш. Ку ҫав шухӑш вӑл мана нумай шутлаттарать, ҫывӑрттармасть. Ну, манран килекен мар. Эп укҫа пичетлеме пултараймастӑп. Сикӗре-сикӗре шывалла, шывсерепенсе тӑмалла, ташлар халӗ ташшине, ҫӗнтеренсе тӑмалла. Суварпа Суварята халӑх ансамблӗсем ҫак вӑхӑтчен тӗрлӗ халӑхсен ташшисене ташласа куракансене савӑнтарнӑ. Анатолий Музыкантов халӑх искусствине аталантарнӑшӑн 2002-мӗш ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви лауреат дипломне тата «Душа России» премине тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Александр Петров. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.